Ya, itu patalo fatu fo ile. Tato o fa fonga me se fo le tino ke riso le nei fo itu lao le naso. E loa le wa so atoa tato ta upu ia ma pena fo ona le le fo ila fa longa me se fo ila mo mo le tai. Ia le mata ngo fie fo io o mata upu ia me se fo io le fionga le tua ma le fa soa mai fo io le nganga le tua ti tato le yaso. Natu ia o telea ina ta oso ina i tato. Ia e mese fo ia o le fina ngalo le tua lo fa pe nao nga lue pea ma fa tino ina pea. E ala fo i fe au moli, e ala fo i le ma lue mai o le tua. Ia e ala fo i lo tiute ma lo faiva o fa pe nao na tofia ina i tato te ngalo e ai. E pau ale o la o fa malos. O ngalo so i fua manua mawalo mawalo malos. Nga se mea wa watu ele tua e te au onai. Ia, e au ona malififia ma le whaktai le tua. Maa fwoi tama whainga le ali o le laurangi tama whai mai le peti lau wha mua mua. Wane ina tia e lalo. Amene. Wane ina tia e lalo lau wanganga tama whai ma lau wanganga sa ili le tua. Ono isi ia vaenga e tama whai mai ina ia tama whai e le peti lau tama whai. E mesio lau wha mua ma lau no ta ini. O se mea wata tō e le tua i lo wata. E le mana malama ine si tangata. Ai o le mea i o awatu e le tua i atu oe, ma lauta la noa ma le mea wa wha. O aina i oe le tua e ala i lo wala wina. Ia, o lau lava ia na matawhai o. O lau lava na ia kuoni mai le tua. I whape na ona e ngalue ai. Taia o le fiafila nei po le nei o. Ia, le watato iai se si fo i wha soa. Ia po le tātou tusi o lo whaasolo pia i vai aso teitasi, aso lua vai aso teitasi. Ia o ngā luenga le au apostolo. A tātou ta noa i ngā luenga le au apostolo. Ia o le temi leo lo whapena o ngā lue le mana o le nganga pa i o le tua. O le ua palasi le whaunga i lungua o le au apostolo. Mai la antau wa whaunga ina te tonu le tāwilinga lea. Ia po i la antau wa whapena o ngā ofo ina le soifua. Ma lato talia ina le papatisonga e ala i le mana o le nganga. Ia. Mai ala amitanga le tātou tusi mai me tā upu mua se i angata mai se i ho mai tai aule ni. Le wa tātou iai me tā upu suma le valu. O le me tā upu suma le valu le wa tātou tala noa iai i le anga i ato polo i tonu o le kalesia konito. Pe o le malanga lea le apostolo polo le wa anga i ato i konito. Ina ia moli mawina ma ia whaamalo sia tangata konito. Ma ia lato tuma o pele mata upu ke risu. Ma ia lato wola, ma ia faa mea lofa ina i lato. E ala i mea lofa ua fua ina le nganga pa i o le tu e tonu e kalesia. E o fwela ia ato le faa funga mai te alu. Ia matato faa sofo i ala le upu letu. Hei fwele mea lofa ua vatu e le tu e ato. Oi, pe fwele tato tala noa i nga fwoi vai aso tu ana yatu i le soifuanga o lo iene mana. Amene. O lo tātou ia le soifuanga o lo iene mana. O lo ngalue le mana o le atua. O lo ngalue le mana o le nganga pa ia. O lo ngalue mai fo e whaani atu i atu oi se whaalinga. A o se upo fo ia le atua e watu i atu. E le ngata i nāti e ailo watu. A ia whaatupu ailo whaatutua. Le ngata ni whaatupu ailo whaatutua. A ia whaatupu ailo tātou i loa moni. O lo tātou talitonunga moni. I le atua le te au auna mo ngalue ai. Amene, te aona o i le asola ne po le foi tu lao le aso fea lapu le ale teimi o le nātu ni te whaafonga mai. A o se upu wha malosi, o se upu fo i e tō matawina ai tātou, a o se upu e whala i au, ma se upu e wha penau, nati e ailo tātou wola tō mawhai letu. Rongo tātou o tangata o le tō mawhai. Amene, leise si o tātou e ato o tō i rumbo o letu. Ai o le langona ma le manatu. Fa penau na tātou tau mawhai a mai so fina ngalo a watu so o longu. Tātou ngaro nue mo tātou whaasoa e ala le upo le tu. Ina ia tupu lau whaatua tua. E ala i le tau longo i le awhionga le tua. Te aulande, le ala tātou o i me tau pasuma le vanu ngā ruenga. Ngā ruenga no me tau pasuma le vanu. O le mananga le a pau me tono le kale siku mito. Amen. E lela u whaitau atua se ni fai upo e amatamata ele tātou mta upo i nei tū lau le aso. Ia matātou whaasoai, la whare te me umatuai ia le whaamarosi. Ia o se whaamarosi fo i wau mai ele tua
Whaamalosia e pele tino ke riso, ma whaamalosia e peo tātou loto. Ine i o tātou tu mau, ma i o tātou saili pea. Ono nai whailau sailinga, leo whailau sailinga. Amene. I te saili leo lai whaavau, leo i te saili au leo lai whaavau. Le manuia lo e tau pena ina le atua mo tātou. Le manuia nā le tātou tau whai tau sinioia, o tātou tau mawhai ina ia tātou maua ina, le langi fōu, ma le lalo langi fōu, ua umo na sau nia le atua mo tātou. Ae, le tūse ngā luenga na mta pasuma le wa, whai mai, ua mawai atu ia mea, o nā alu atu ai leo polo nai ate nai, ua o i konito, ua nei lo fo ile tastangata yu te o a kura leo, na whanau i pona, na se i sau mai u teia, ma lana a vāo pisina. A wana polo ai mai e kala o tio, ia o ese atu i roma tangata i u teia o manaba. Wāru atu o ia ia te ila ua. Ona ua tasi foi o la tōwhai, ua nofo o ia ia te ila ua. Manga nue, a wā o la tōwhaiva, le whai fale ie. Pai upai whawhai mai. Wala aunga foi o ia le sunako i lea sa pati ma lea sa pati. Papulu nau nau watu ia i uteia a tō ma eleni. A ua o mai sila ma Timoteo mai Maketonia. Ona tino u leo le loto pau. Ua tau tino atu i tangata i uteia o Yesu o le keriso lea. Amene. O se vaenga o te fia tala noa ia o te au ne ia le luta upune. Ona o le whaiva lea. Po le tiute leo le apostolo onu ese. O lona mori mawina lea po lona a ngai lea inu ese. Ina ia ta lai ma ia mori mawina le fionga le tua. Onga olonga ko finga le po langa matafa yoi. Na to tofia ia le tua ina ua bala wina. Ina o tofia le apostolo polo e fai ma apostolo nu ese. O le pongai lea na lai o na tino le apostolo ne ma ia pulu na wina. Amene. Na ia pulu na wina lona tofinga po lona wala wina. Ina ia momoli le swafo Yesu. Pe momoli le tala le leia le atua i mukisi. Aleluia. Aile, whaipu mua na e pe amai eise langona ambata le tae aole. Amen. Pai mele whai upo e whāna e sawaina. Pai bai. Ua la unga foi o ia le sunako i lea sa pati ma lea sa pati. Ma pulu nau watu ia i utaia a toa ma eleni. O le ale mele tupu le aposto. Pulu nau. A tātou pulu nau wina se mea. O se mea wa e nau iai. O se mea wa e manatu e wha mua ia te oi. O se mea foi lele wa manatu ina ia vape ona tupu ma ia vape ona maua. Vape nala le langona le apostolo le tono le kalesia konito. A wa lewa tātou ia le mata upu le sunga le valu le tae aule. Fai mai le apostolo kono le fai upu e wha. Oi mai, ua la unga foi oia i le sunako i lea sa pati ma lea sa pati. Ma pulu nau watu ia i utaia a toa ma eleni. Le ale mea le tutono le fatu le. O tutono le loto le apostolo. Mai ua pulu nau wina lona loto. Ina ia la unga ia la i tangata i utaia, i tangata eleni. Amen. Ono le nau ta inga po le pulu nau wina le apostolo po. Ina ia tali tonu tangata i utaia. Ona e mafua mai i utaia me uma. Amen. E mafua mai i utaia le whaotanga. E mafua mai i utaia le atua. E mafua mai i utaia le Yesu le tātou tali tonu ia. O le nau ta inga fo ina le apostolo polo na loto na i tangata i utaia. Ina ia lātou tali tonu. Ma ia lātou talia. Ma ia lātou li liu mai. I le atua lea lātou te. Le atua le mori mawatu le apostolo. Awai, e aisi tangata i utaia le o utaia o. La to te le talitonu i maure. Amen. E isi tangata i utaia. E fo isi tangata i Israelu la to te le talitonu i le Yesu le. Ai o le Yesu le alo mori mawina e polo e tono le kale siko mitu. O lo mori mawai le Yesu le o ia le safaali i le apostolo Paulo ina ua. Anga i atu Paulo i le ala i taso, e alu anga i tamaseko matusi mai le au farisaio ma le au tusi upu ina fusi tangata kerisian. Ai o ina tai ai ele, o ina na faa upula ai a Yesu, o faa pena o na faa iloa ai a Yesu i le apostolo, ua o filifilia oi. Amen.
Haleluia. Ona, o le vaai po le sila Iesu le apostol. O se tangata e toa. O se tangata e le fefe. Amen. Ai o se mea foi watu tō e le atua, e tono le. Ai se mea foi watu tō Iesu, i te tono le apostolo lea. E au mai lona mae lea e whaai i le tūreti. E na te whasioti e tangata Kirisiano. Ina ia au mai le malosi le whaatinu ina tu tono le ngā ruenga le. Ua fina ngalo le tua e. Whaongai. Ua fina ngalo Iesu e. E foi lea. E whaongai nei le apostolo. Amen. Lua. Foi mai. Tolu foi mai. Ia i loa le apostolo ona tangata. Aleluia. So se tangata lava e tupu ai le langona whapea. O se tangata fo i wa whapea nao na whaamanuia ina le tua. E eilo na langona whapea. Amen. E ilo na langona mai eilo na pulu na wina i ona tangata. Ina ia tofo i le manuia lea. Ina ia lato tofo i le manuia lea. Ina ia whaasafua lato i le manuia lea. O le nauna ta inga fo i la leo le apostolo na tupua e ilo na loto. Pena tupua e ia teia. Ina ia le ngata ina ia whaamanuia le tua ia teia. Aolo na loto. Ia whaamanuia lo na nu. Amen. Ia whaamanuia o na tangata. Ia whaamanuia i uteia. Ia whaamanuia e leni. Aleluia. Ona o le whaola tanga. Ma le sa vali na sauma le apostolo. Ina ia whaola ina tangata. E ala i le whaatua tua. I le tua. Amen. Aleluia. I le whaiupula e lima alo whai mei. E le whaiupu e lima. Bye bye. A ua o mai sila ma Timoteo. Mai Makedonia. Ona tino u leo le loto po. Ua tau tino atu i tangata i uteia. O Iesu o le keriso lea. O le isi lea whaamalo si au le apostolo. O le isi lea na ngona ua tupu le apostolo lo na malos. Ona e ei tangata i alo whapena o na whaamalo si au ina na manuela. Amen. E pei ona e whaafonga mai tai au nei i le mataupu lea tātou te tala noi. Pai mai ua tino u le apostolo e la uma le upo le tu. Aisea, i ele tangata le support. Amen. E ele tangata le tu moia. E ele tangata le whaamaru si au moia. E ele tangata le lango atu i ati. E peila ona au mai le tātou tu silitai au. Pai mai, o sila ma Timoteo. O isi a tangata sa whapena ona whaamaru si au i le apostolo le teimio le tala i. Po le teimio le wha evangelia ina o tu tono konitu. O so ola ia po o uso a ke usano ia le apostolo tono le ngāwe. O sila ma Timoteo. A wai whai tau whai upe lima pe ono, whai tau atu ia o le tai haole. E mai, a ua o mai sila ma Timoteo, mai Makedonia, ona tino u leo le loto po. Ua tau tino atu tangata i uteia o Iesu o le keriso. O lewa koe mamoli le apostolo le tala le lei ki tomo i taia. Amen. Ma foi sia, pei ono foi atu koe leas i taiaune. E leo tangata i taia umai tali tomo i a Iesu. Amen. E leo tangata uma foi i taia lato te faa, lato tali tomo i faola. Ai o lewa toe mamoli le apostolo. Pe lewa toe faa malosi le apostolo i tangata i taia. Ma whaailoa ia te ilato. O Iesu le, o le alii le, o lo lato tupu ma o lo lato whaola. O Iesu le, o i o le alo le tua, o lea wali utino mai. Ua ia sa we whaile la vea, ma toe au mai a tangata i tu tonu i whaola tanga. Lea lai whape atu, ele apostolo. Ile me whaiupo e lima. A ua o mai sila ma Timoteo mai Makedonia. Ona tino u le, o le ale upu, le ale wima le upu tino u. Wana unau. Tino ua, wa whailele wa kuwa ko iai longa sila fia. Wa tu ato iai lona iloa. Wa tu ato iai lona atamai. Amene. O lona malosi. Wa whaatino ina aile ngaluenga. Ona o le iai nau ta inga malona pulu nau wina tu tono lona loto. Ina ia tali tono tangata iutei. Ma ia whaalo longo mai tangata iutei. O Iesu lea. O Iesu lea o le ni o le ola. Amen. E whapena fo i
le tātou savalinga ma le tātou tawhitulinga e masa le tātou whainga Kerisiano lo ia teimili nei. Amene. Ine e whapena o na tātou ngā lulue e tātou te saili le ola e whaamau. Oia nisi mea, oa isi mea e anga i mea atu. Aleluia. Mea nao mea e whaara me lawe atu. Awale e bea mea nā ma mea tāwhi fia ilo wola tamu whai me tua. Aleluia. Amene. Awale e bea mea nao mea whaara me lawe atu. Oe po mea e whapena o na tamu whai e tā ofi. Pe tamu whai inga ia po loka. Mai le puru no no wino lo roto i le mea wa vatu ele tua i atu. Amen. Aleluia. Ana yanga mai fole ti Apollo manga mai le fili e whapena ona tau fia oe. Amen. Tu sa po le po oe o Kerisiano po oe e iaia a wala ti Apollo e ui mai e whapena i atu. Ai awane ia bea mea vai ma mea whapena. E tau fia mai ailo tau mwhai. Ma tau fia mai ailo tātou ula fia sa ili. Mano tātou ola tamu whai le tua. Wā, o le taimu le whamasino. E le sau tangata ngai tūmu oi. Amen. Aleluia. E te tū lava oe mo oe. E te saili foi oe le tua. A walo wala a wina mo le meo te tofu iei oe le tua. Aleluia. Wala a wala lo tamu whai mai ei le li o le lalorangi ma meo lo whapenao nā ngai mai tau. Fia ai lo wola tamu whai. Awani a vea mea ma mea na ma mea po loka ai. Le mea wa abatu e le tua e lo loto. Mane mea wa whaali e le tua i atu. Tanga rua e tusa mane wala au e koe le tua. Aleluia. Ole puluna o nauna o le loto le apostoli. Abene. O la ngona foina na o le apostoli. Ina ia whapena o na whaatu mawina. Ma ia wha o aina o ia. Ma whata mao a inga ina o ia. E ala i le mau ma le ipu au mai e le tua i ateia. E le ngata la i te tono o iu teia lona lava ianu. Ia wao i tangata e leni ma tangata konutu. Wa a matau na tufa i aile upu a le tu. Aleluia. E ofo i ate i tātou. E ofo i atea. O anga usauke le imana malama i nei mea. Ai na iai le tangata na whasoa mai i atea. Na iai le tangata o ena mua i atea. Amen. E le tangata na ia tufa mai a whailoa mai le upu le i atea. O inana a matai o na sui lo loto. O inana a matai o na sui lo wala. Ane tātou tele i o mai ato toa. Aleluia. A ino o tātou whaalongo i le upu lea pei o le emo boli le apostolo i tono le kalesia konetu. Mai a pulu no wina ai mai a whaamalo si ai tangata konetu. Ai mese o tangata i uteia ma tangata e leni mai o lo te tonu i le kalesia konetu. Ina ia lato mawaina. Ia pei ia lato tali tonu i le suwafa leo Yesu Kristo. Amen. Aleluia. Amen. Ile whaiupu e o nore whai mai. Whai mele tātou tus. Whai mai, ua whātu i ese mai i latou. I whaiupu e lima. Whai mai, a ua o mai sila ma timo o teo mai make tonu. Ona tino u leo le loto pong. Ua tau tino atu i tangata i o teia. O Yesu o le keriso lea. Ua whātu i ese mai i latou ma upu lea. Ona lulu atu le e io ona ofu. Ua whai atu i ate i latou. Lo o tō nā toto e lunga o tō ulu lea. O te mama e a fua i le aso nei. Ona o walu i nuesi. Amen. O le alimele. Aleluia. Amen. Palonga le tala le apostol. E tangata na whatu esi. E tangata e le fia whalonga le upua le atu. E fui tangata sa lato le mana na o e whalonga. Peo le tato le sona le na whai talo. Amen. Ko inga foileo e lima le loko I kongo le kalesi. Konutu. Amen. E ngā laku le apostolo mawaku e loko I kongo le kalesia. Asi ser kara inga rai fai. Amen. Na te whaasi se ina tangata. Le alan tau tala ele apostolo ia elu. Amen. O e nā le whaasi se. Sea ele mewa ele. E ape ase iso ia ia. E ona e wha. Pio yala o na tu. Amen. E whapena la le saua le apostolo le saua I nunga I tātu matau. Ona e matu amatu ia le whetuku ngā kukoi e pou e lunga o kamalo nea. Amen. Aleluia. Wa mele le apostolo Paulo. O le ao o ia te o le ao o le ali.
o inga whai kale le ka malo leo e lima. Amen. E loko ko kongo le kale sia e ingu le wha manga kuka. Amen. Hallelujah. Ai anu e whai le tala inga. E leo si tala inga le leila ka ambilo e kongo le. O le whala konga lea. E au whaina o whapeati ati oe le te au le. Amen. E aona e tala ina le tala e ola ai le nganga tangata. Amen. Tala i le tala e tupu ai le whaatu tu o le tangata. Pei o le no ta inga leo le apostol. O ngā lei e le whekuu le apostolo ngā kuu inunga o tangata i. Pei o le whai upu le lima e ono leo te whai tau atu i atu. Pai mai, ua whatu i ese mai la tau ma upu lea. O na lulu atu le e i on ofu. Ua whai atu i ate i la tau. O lo o tau nā toto e ilunga o tau unu lea. O te mama e a fua i le aso nei. Ono o walu i nu ese. Amene. Aleluia. Tātou tau mawhai tātou te atina e ina le tino ke miso. Aleluia. Ie tau mawhai e mamoli le tala e ola ai le loto le tangata i tonu na ngā ruenga nai tangu lue ai. Amen. E ala le whasino manga ma le taita inga le atua ia te i tātou. Ave le kala e ola ai le ngā ngā le si tangata. Ave le whamalosi au e whamalosi e le loto le si tangata. Amen. Ono o le fina ngalo na o le atua. Ma o le bea foi na lo te oto le fina ngalo o le atua. Amen. Se ele manga o le koe kili le sikeri siang o le sikeri siang. Aleluia. Amen. Leai, ele o fina ngalo na o le atua. A o fina ngalo le atua e amai. Ina ia tātou ngā lulu e whatasi. Amen. O le mea foi na lo te oto le fina ngalo le atua. Ma o le ma le ngani foi na le apostole tu sama tātou mita upu me tai aure. Amen. E manao ea. E manao ea abele tala le li. Amen. Abele tala le li e ola i le nganga o le si tangata. Au ke vele kala e pape nganga wha vai vai ele loko o le si tangata ana kam whai. Amen. E foi sa u wha malosi le tangata la e kam whai. Amen. Wha malosi le tangata la e tau whai mo le li. Aia wha peo le meani le whai. Wha pe na ona tala i le tala e se ma le tala e se tono le meono e malue. E whawhela na tupu le nganga o le tangata. Amen. Whawhela na tupu le na unau o le tangata. Whawhela na tupu le vi ingai ave i letu. E le ilasi a nganga i ola. Amen. Awana o le nganga ale la ka amilo kongu iyo se nganga sisi. E peo le upo le apostolo le na whai tamano le e lima i le tato mata upu talua. Amen. E le nga wha kongo le apostolo ka malo. Amen. Pa mai se apea se iso ia e ke wha piu piu i ala o letu. Amen. Wa ngā whai akua mea le atua e whai mai ki kaunga wha piu le ami o tonu o letu. A lea ngau anga wheku o le apostolo mai o anga ka waso ka malo le. Amen. E whapena fo i la se la ngona mana matato mata upu le tai aule. Amen. A wā lea e whai mai le tato mata upu le tai au nei pe e whai tau e le whai upu leo. Wa fatu ia se mai la atau ma upu lea. Ona lulu watu le e ia ona ofu. Wa whai atu ia te lato. O lo o tau nā toto e lunga o to unu lea. Amen. Aleluia. Le ale upa paulo le wa whai i tangata. Tangata le whalongo ma tangata le ustai ma tangata la tautea. Tangata la taute tala ia le tala i se se. Ma le mea la taute whaapiu pi o le ami o tonu a le atua. Tonu o i le kale sia konu. Leo wha mai pau. E lunga ia ke o koko. Amen. Aleluia. E lunga ia te o tau. O tau lava toto. Amen. Ma mele mele. Mai le mare fai upu na e sawai. Pai mai, e a fua i le aso nei ono o walo i nupe si. A umalonga kupu le mele te tonu i. Aleluia. Le tala lea paulo na fai tonu. O na nga i lo leo paulo hea i nupe si. Walo paulo. Walo e se paulo mai. Amen. Se ia, se i moni le whiawa le tu. E le a vea le mele la a mai i e osafa. I le apostol. Ma meo le apoloka ai le fina ngalo le tu o lo. Lo mana ole tua kilipa. Pe mana ole tua mo. Amen. E fa pena fo ile tato to mafanga ile tua pe ana fa so atu ya oi tai aule. Se le ia si soka ku e ko ni mo le. Ai ala nga ka ko ako ko. O ma ole ami o tonu ole. Tua le ako ko ai ka ko. Amen.
Awa foi me fala me lave mai I lau tau mawhainga malau tau mawhai malau nau I le atua. Awa le vea mea ngā ma mea po loka ai le mea wa mai le atua e te mawhai. Aleluia. Amene. Ina ia tupu atili ai pealo nau, ia tupu atili ai pealo on oli, ia tupu atili ai pealo fia te auna I le atua. Wala le fili ma wala yanga I mai atu. Ai kupu aro fia I le. Aisha. E fua inga ele kuale ma losi atu. Amen. Au mai ele tua le loa ia te oi. Au mai ele tua le tamau a inga I manatu mana ngona ia te oi. Aisha. Te le o kau iaku wai. Amen. Te le o tali atu wai. Aya. A o loo ea. O loo ea. Oli lava oi I le tua. O le tele au mo meo whawhita uli ma mea e. Yo o mai roso I fua. O le kupu fo inga lo wola sa ili I le tua. Amen. O a foi fai tionga ma me o mai lo se fua ma nue ma lo se fua ona I le tu. So le faku pula ia ngalo. Amen. Aleluia. Ma ngai ale kala se fai au le fai le asidi ma le. Amen. Lenga eli le lua e kong ele asidi la ya lakula ia le o le kangaka le manga la pisi. Kong ilano. Ah, la kulo le asidi mo la pisi. Ya ko la ko le sia so ko ko la pisina. O le kele ala la pisi kong ilano le o le lua lea, o le ea nge fo ngai lua lea, o le asi. Amen. Whapena fo ele tato sa linga ma le tato tau whainga I letu. Awa I te whewhai whaafika haus. Amen. Awa te whewhai whai te onga au mai. O le kele o mea ngai o mai atu. O le whakupupula ia fo inga ro wala tau mwhai letu. Amen. O a me la o me tangata I atu. Sifia o ele kua inga. Amen. E lifia o ele tu Aisha. Ona ua sila fia le tu. Mai loa le le tu. Le mea lai lo wako ma le mea lai lo whaku. Amen. E ala ina ngā luenga manona. Ma le mea o fina ngā lo ai. Wha. Tamau ai ngai nai oi. Wha ngai nai oi. E tu sambalona fina ngā. Ma le mea o wha pena ona ngā lue mai ai le tu ai atu. Oi. Aleluia. Ma le stato asoa le tae au le. Amen. I le whai upo e fitu le whai mai. O na alu ai lea oi. Ua ulu atu I le whale le tatangata matau I le atua. O yuso le ingo. Ua soo ane I le sunako lo na whale. O kiripo fo I le pule I le sunako. Ua whātua tua I le alii o ia ma lona a inga uma. E to telefo I tangata kolo nito. O e na whaalongo ua whātua tua I lato. Ma ua papa tisoina. O na whetalai mai ai leo le alii a polo. I le whaalinga I le polo. Ai awa e te whewhi. Amene. Ia e tau tala atu. Awa le whaalongo. Awa o te ia te oi. E le ai fo se tasi oso mai ia te oi. Whaasa wā ia te oi. Awa e to tele o tangata o I le na ai. Wa ia nofo atu ai pea o le tausanga a toa ma masina ona. Ua awa atu ia te ila atu. I le awhionga ale tu. Vai vai lai. I le kula fo inga oi le kua. Amene. La fo le pe o ne fa fonga le tatu nta upu le tai aule. O leo fai mar fai upu e fitu. Una alu atu wai lea. Ona alu atu wai lea o ia. Ua ulu atu I le fale o le tangata e matau I le ali. O yuso le ingua. Ua soo ane I le sunako lo na fale. O kiripo fo I le pule le sunako. Ua whātua tua I le ali o ia malona a inga uma. E to telefo I tangata ko nito e na whaalongo longo o e na whaalongo. Ua whātua tua I lato ma ua papa tisoina. Amen. E to tele atu tangata o le ainga o le akua. Mai no kangaka o uainga. Amen. Ma po fea le kua le lalolangi e te alu ia. Ke ala kwa ala I tangata o le akua e so songinga oi. Amen. E tangata ke Luciano e tangata ke lele ainga o le tua. Pei foi ngai whaafonga le tātou mta upu mta aure. O lewa alu atu polo o ia ngai ia maua ele kangaka leo yusoa. Kangaka I makau I le kua. Papa ele si ainga leo le aposto. Le fo maua le auso e matau I le atu. Le ngata ina matau I le atu. Ai foi mai. O kiripo fo I le pule le suna. Ua whaatua tua I le li o ia. Ma lona ainga uma. E to telefo I tangata kolo nito e na whaalongo. Ua whātua tua I la toma. Ma papa tisoina. Aleluia. Amene.
E to tele tangata o lo ainga ile. Ainga o keriso, pole ainga o le tu. Pe one whaafonga le tātou mta upu le tai au. O leo foi me le apostol. O le alanga whakui e se meka ngaka mai o le apostol. Na lama kia le soifua le apostolo. Amen. Na tau e mua le apostolo. Amen. Na iei tangata na whaikio o mawhapenganga. Na lako lafo upu e le kaui le apostolo. A leo anga me le apostolo. Ai sa pai atu e tangata o le ainga o le atua. Amen. Iei tangata ke usiano ma tangata whaatua i le atua o le ainga o le atua. E soa ni ina oi. E soa ni ina i tātou e ala i le tātou manuenga. Po le tofinga o to tofi ai tātou ele. Amene. Koe mele le whai upo e ipa na sawena. O i whai upo e vale. Koe mai ele ngata la ina u whaola ina le pule le suna. Au whaatua i le alii ia longa ainga. Ele ngata lona ainga. Amene. Ai wato o telefoi ma tangata kolonito wa whaalongo ma whaatua i le upo le tu. Ma papa tiso ina. Amen. Alleluia. Ele o se wha malosi e lea mo o ele a ingo le tua le nei fu i tu lao le asu. Amen. E ino sia lau mau. E ino sia fo e lo tangata. E tau e mua o e ono le suafa lea. E tau e mua e tātou ono le mau. E wha upu e sea fo i pe wha pe na ona inosia i tātou ona o le mau ia Iesu. A leo o mo le mau le fionga le tua po leo fai mai le apostolo pongo. Amen. Alleluia. E iei tangata e fesoa ni ina oi. Amen. A wā e fai tau le fai upo ipa. Fai mai fai upo ipa. Ona feta lai mai lea o le ali i a pongo i le whaalinga i le po. Amen. Alleluia. A iei lo i tau o lo o lo soifua mo lo tātou wole leo lange keusha. Ai ei foi mea walulu ina ai tātou ma mea wafisua ina ai le tātou whainga malaka. E ala i le mau ma le upu ale atu. O lau tau tinonga i atu. E fisoasoangi le akua ia. Amen. E fisoasoani ina i tātou ele. Amen. O a meo whawhika au le peo mi maunga o le amfurima. Wangi meo whape ngā peo ngalu o whakima. Ai e whesosa ni ina i tātou e ala ina. I se upu atu ina po se whaalinga. A o se whaamalosi wa watu e le tua i atu. Alleluia. A walewa e whaipo iwa na sawa ina le tātou tusi tae au. Mai. Kona whetalai mai leo le li a pou e le whaalinga le pou. Aua e te pefe. Amen. Alleluia. Wa ole sile mea o le olanga ke usano le tangata pea o nga pupu whawhika uli ma meo le a whaasanga kau mai ake. E mua muapu ma meo le a fifi. Amen. Amen. A leo wha malosi le ia le atua. O leo wha malosi le atua ia po. Foi mai. Aua e te fifi. A ia e tau tala atu. Aua le whaalolongo. Lala winga aua le whaalolongo. Aua le whaalolongo fua i lai whapea mai le atua ia po. Aua ke whaalongo fua i mea ngai wako yaki oe. Wangi lo i kau, mangi whaapika uli, mangi kau whaamaka ue wako yaki. Ka me le atua ia po. Aua ke whaalongo. Amen. Aua te whaalongo ia. Amen. Aisha, ono leo feta lai le atua. O leo iai le atua i le apostol. O leo ma waa le loto o Paulo i le atua. Lea lau whai mai le koe ki o ia Paulo. Aua ke fefe. Amen. Aua ke whaalongo. Aua ke whaalongo fuai. Aua ke whaalongo fuai. Tala e whai mai a oe po angi mea e whapenga o nga sut mai ai oe leo langarege. Maka mawhai inga i kupo i lalolo wola sa ili mala wola tau mawhai le atua isa. Kona lai ai le atua i atua. Lai au le atua ma oe. Amen. Awa whai merwhai upo se fu. Awa o te iate o. E le ai foi se tasi o so mai ate o. E whasa wai ate o. A wai to tele o tangata o le nei a ai. Le upule le aku mwhai le aposko. Amen. Whai mai le atua le aposko. Amen. A wā o te ate oi. E iai le akua ia oi. Amen. A
Papeanga iai le kua le apostol. Iai fo le kua iaki. Amen. Ele ai fo se tasi oso mai ate. Oi. Aleluia. Tolu. Whambai. Ele ai se tasi oso mai ate. Oi whasawa i ate. Awa e to tele o tangata o ile nei. Ai. Ko kele ka ngaka o le kua ngai ngari mea ngai ke iai. Amen. E to tele ele ai ngā le tua le mea ngai ke ngalue ai. Ma le mea nai te au nai. Ele ala se me oso mai po se me whaasanga tau mai atu. Ele ngata lewa whaali ele tua i atu. O e se whaamalo si au o se whi au e mumoli lo woto i ne whaatupula ia i pēr. No nau mo lo tātou wola tau ma whai moreli. Ala fo i e tangata ole a ingo le whaatutu. E whi soa soani ina i tātou. Amene. Awa o le tasi le whamalosia le atua na ave i ka maloa o la kusua. Aleluia. Whamalosia le atua na ave ai o sua i no whape atu le ino wa otimos. Kamele le atua. Wa otimos e la wakuna. Ai e tu lai mai o i o sua. Sawe kai le mu. Ala upu foi la ia le atua na whai ai o sua. Awa te vai lo tu tau mtau po lo tu tau nga vai. E ka waro vai sa o mai a ke o mai a. Sa vali vai. Amen. Aleluia. E whapena foi na leo langa lo tātou o langa tau mawhai mo lo tātou o langa sa ili i leto. Amen. Awa ke whaalongo fua i neo o pola moko mai kua pero whasa mo. Amen. Te pa o i le tua ma le mea wa bala o nai o i le. Amen. Lo tātou sawa vali le ala tanu. Amen. Mai lo tātou sawa vali le ala tanu. Le ala wingo le ala tanu. Le ala e whape na ona konga mapo e pue. O le ala kua kulo vai ia e ile mea e ombo. E ile mea mga lunga. E kua kule maa. E kua kule ombo. Le awala ngā le sawa vali e tātou. Ai whai mai le wha malosi ale. Yonga le. Ia tātou wāwa ai a Yesu o le na te wha ato to ina. E lei se si o a kako e a koa. A lewa mai le wha malosi ia tātou i le aso lele. Le tātou te sawa vali le alatani. Awalangi o kako wāwa ai le awala le kako sawa vali ai. E maa, e pakupakua, e omo. E pau ale mea tātou te fokosanga i epe kako ke wāwa ai e. O le nofo a li o le lofa tu noa o le tua. Amene. A wale fwe me le apostolo po. I o tātou wawa ai i le na te wha ato toa ina lo tātou wha tua. Na whatau wa ai a te ia le maa ono le ao. Oli sa i ona lunga. Amene. O le afo le whainga kā le sabalinga ma le mea ngasau ia sue whaki. Ai nga ko ile finga ngalo o Yesu e ile o le fa kali mai e nunca mamo. Amen. E ile fa mo yanga ma o le fa kali mai e nunca mamo le kaimbe mai la ngalo nga ma le kaimbe mai le mele nga sa fa nga waku ai o pa pale nunca mai o fa pena foi la le tato langa Kerusiano mo tātou o langa finau i letu. Le a kako ke sawa vali ai whawhika uli mo whakiaka ba. Le whai tātou te sawa vali ai whaiti onga ma meo mano i kau ma mea ma furu a ui e ka whanga mai aki. Amen. Au nā mea au mai pei ona o whamanatu ma o whaai loa i atu oi i le asolene. Pei o le tala inga paulo le alu i konutu. O le nono ta inga fo ina o le apostolo leta o te tono konitu. Amen. Ina ia te tai lātou, pe ia ame lātou i le mea o le fina ngalo ai le tua. O le mea leta o to ai le fina ngalo le tua. Mōna tangata. Le ngata la ina ia whao la ina, ma ia papa tiso ina. A ia ola ke riso i te tono lātou tangata. Aleluia. E pei o le whamalosi nā le apostolo le au. Ai o se whamalosi fo ina le tua le wato ina le apostolo.
me whapea mai ele atua le apostolo le whai upuna iwa peo no whai tauina atu i atu. Aleluia. Whai mai ele apostolo ia, whai mai le atua ia apostolo. Awa te fefe. Amen. Awa te fefe. Aleluia. Pe fore. Awa te fefe. Wa me ya ngai mai. O te fefe. Aisha, olo awa le atua ma oi. Lo yaile atua ia te oi. Lo awaile atua ia fuanga mau whaataunga mau kolo kalami. Amen. Lo yaile atua whatasi mai tātou. Amen. E pei foi o le whamalosi le ana tautala ai le atua ia Yosua. Amen. Papena foi le whamalosi le wa mai le atua i le apostol. Aleluia. Awar whamalosi le ana ave le atua ia Yosua. Awar fefe. Awa ole si ale mea tele na feia ile tangata mawhapena ona kusoro muri. Ma le whata unuina ilo na wala aulia o ilo na wala wina. Pe le whata unuina i fo ila na ia le mea na watu le tua ngalue. Ole ole fefe. Amen. Fefe i kala kangaka. Fefe i me whai me tangata. Fefe i kawe munga. Fefe i me awange i mga nge keiwa ka uvalea inga longa ngoa. Amen. Mange ke waku wale fia ai kanga kaya ke. Amen. Haleluya. O wala umana le mai ngai mai atu. Ono le tato wala wina ele vai mo fia. Amen. Amu ia ai pa fa pe ngai ai fa ngo fia no wala wina ele ngi fa fi kau le fa ya ino. Ele ngi ro ikau fa sa ngai. Amen. Ai ole alo le tangata ile tu po ole alo le tangata e mafuta maleri, ke leo whawhika au li e whawsanga i. Amen. Yo ai tangata sa lua mafuka, yo ai tangata sa whapena ona e mo iai ma tangata, ka malanga e whanga mai mea iaki. Amen. Aleluia. Aole whamalosi ale atua ia pau, au e te whewhe. O te iati oi, mea uma. Al whamalosi foi nā le atua i Yosu. Awa te whewhe. O te iate oe i mea uma. Amen. Awa te wa ailo tu ka makau pe ke wa ailo tu tawanga vani. Pāwane mea, pa ai oe i rumo mea lae, pa tali mai ai le atua. Whaila ngā luenga, whaila ubala wina, le ale mea wa mai le atua e tauna tātou nganu, ngā lue ina e tusa mai ki ngalo le. Ai oli molo tātou tau. Na le whakali mai ele kua mo kako. Amene. Aleluia. Le whakali mai ele tua mo tātou. Le ala foi le tātou te uia. Leo se ala whaingo fie. Amene. E kai me ke aloa e pa u. E kue foi runga i o kawhikafi rau kuri wa. Ke lere mao si ala yei. Aleluia. E aloa no resi kai mia. Kaure alai lo upa. Amen. Se tulo. Amen. Rongo sa valinga fa pena. Ye ka wa ku ku ko lo upa. Amen. Ye ka wa ku ko fai ko le ko ku fo lunga ko sabat. E ko ya fo ko ka mo. Amen. Ono tato sa valinga le fa mo fi e fa ka. O le alo fo tanga ta ino langa ke lu sin. Su le fa ni. E ye lu tau. E ye me o mai di sabali. E me lu inai lo bala winna. Ai ole upa malosi ale apostolo le taiao le nei pe ole tato tala nofo e ala le fionga le tua pe ole tatoi. Amen. Ole alo wala awino wala awa i ole kua mo boli le mea ngā wako ele kua le. Amen. Hamvele fi awa ngā wako ele kua ia. Pei foi ona tofio le apostolo i o kua mo boli le ngō le tua ni kisa le ufa. Amen. E oi alanga kau e mua awale kele awa oisia mea ngā au mai e tangata ia ia pu. Ko mei o tangaka whasiok tangaka. Aleluia. Pea kala o ngoa le history o kutu. Ora ka ngaka ngā anu whasiok i ngaka keri siapa. Ora ka ngaka ngā aru ka loka ka ngaka ngā o i le kua ma. Amen. Ai leo malama na le liun ngā i le atua o le tangata. Ko whapena ona toe revival le atua le loto o le tangata. O ngā mea role ma mea sisi, o ngā mea role ole, o ngā mea role tangata lea sa ia whaia le tūlanga le si tū lea o le whasio tio tangata ki o isiano ma long kalokai, kua meo sea,
o se au o mai piko sili o ngā o ngā i le tu. Amene. Ngo ka ko isi kai me te kale me se. Aleluia. Ngare me se e piki e risi kangaka. Amen. Ai leo piki mai isi me le lei wa fai e le kua mo nā tangata. Aleluia. Se uma ka ko le si so ka ko ko ma so amu ia pe fa pe ngo e a ko ko ma e a mi ko mu mo le. Amen. Au tātou na uma mai lava i lea. Au uma mai lava le tātou salamo mo tātou whaatutua na tātou talia leo ke wisi. Nye lai, whau wai au tātou e mau miarka ko salamo e so uma. Amen. Miar tātou salamo mo tātou tōtuli mo tātou toe so tai atu i lea nganga o lea. Pei o lea aposkolo. Kele o ke minga wali liu polo i lea ku. Kelo ka haka i kau lea kari kongu ni lea aposkolo. Ai sea. Ang foi na o ke malama i leo langa o polo ngaola mai mga. No ke malama le leile history o polo ngaola mai mga. Ina skaka le leile. Amen. Ai ngo filiwa ina le tua le tangata ma whapena ona moni le loto le tangata i le tu. Ma whapena ona ngalue ai ma whaatanga i le tangata le nganga le tua ngalue ia ke. Amen. E se ala le va ia kaka e se sila rea. Amen. E pei o le whaawina o le tupu o tāwita e whaima. Aleluia. Le ale me langa whai e lea kua ia sangu. Uke vai kimo. Ma le skaka ke le kimo. E li se me whaia. Whaila le maso. E lea o le maso le whai. O le whaku ma le loko e whai. Amen. Aleluia. Ai sauka avika e le skamai kamai kiki e vai kura wali e le se me nga ki mawhai. Ai leo no, ke leo le loko ka ni kala ye. Amen. O nga nga fa o ye. Fa pena foi la le sawa le tua ya ta. Amen. Pe liwa ina lo so fu mo lo. Pe liwa ina ta to le. E ala ile bala au ma le to finga wa to fi ai o le tu. Fa tino ina. A to mo no fina ngalo to ina ya te oe, to ina ya te tanto. Ina ia moli mo ina ile ku le. Pero kala ina le apolo ko mo le kale si kon. Amen. Nga ia ka nga fa ko ise kala ina. Ai foi ka ka wemu le apusku. E fa pena ale so ifuanga me le olanga le tato te ia te mine. Aleluia. Amen. Ale nga fo ia e fa pena ona tato ile olanga ke usia. Na tato olanga te mo faile. Ina ia fa malo si uso aquele siamo, le si uso aquele siamo. Ai o foi ka solo mor que siamo uma uma fa vai ale si ke usia. Le ia le finga nga lo nga ole tu. Amen. Aleluia. Amo fai o e fa malo si les que se amo inga e kupu fa kasi ka ko. Ka e kasi ale mau le tatou te ame. O le mau i swa fo Yesu i fo la ina. Amen. Aleluia. Ele fa pe vai melhor se que se amo fa pe na o nga luele tu ele se que se. Yo ai kam fai foi le o Yesu me se o le fa pe nga o tilita. Pe kam fai nga e fa mu ko foi le nga o le ka maka. Ya ma me o inga le ko longa lo. Enga lue inga usa mar fasi mo manga le nganga le tua ya te. Amen. Ai pei o le tata no atu na ya o le tai au le tata mo ta opu le sumar. Amen. Aleluia. Ai fai taula le fai upu le ai fulu mal le fai upu le sumar le lua ngai. Fai mai, o fai mai ka liona ma sui konsula ya kai. Ona filosofi mai leo tang o yutai ia paulo ma le loto matas. Wa tai la to ia tai le fofa msino. O fape ana, ua ole le nei te malo e tangata ia ta pua i le tu. Ma le tu sai le tu la hono. Ona le o atu. Ole a o atu le la unga po. A ua fai mai kaliona i tangata yutai. Yutai ai. A fai o se sawa po o se ulo male lea. E te tau na o su sta ia te o tu. Pe a fai, o se suenga i se mata upu, mai ngoa, malo o tautu la fun, fai te lia lava o tau, a wā o te le ma fai o na fai au, ma wha masino i nā mea. Amen. La mea rawa kupu. E leo moe ngore ki a polo mai le moe ngore fiti. A o fai whatupula i o ele nganga o le tua ma ua nau alo roto te whatino ina le mewa mai le tu etu. Yo so fai la oe kamai. Pai lewa o ai nga o mo moli le aposkolo i lumar kong su.
sui kong sula le ngoa ia kali. Amen. Wa momoli ave ia fa me wole le tamalo le ka ngaka inga ia ka puai de. Hallelujah. Ai mana ia le tala al kabalo le fa mai ia. Ile fa upu nai. Ile fa ile upu nai fumba fa mai. Le a o atu le la unga po. A o fa Michael yona i tangata yuta ia. A fa yo se sa wapo se ula vale le anga. E te tau ona o sta ia te o to. Peitai, a whai o suenga I se mata upu mai ngoa, malo o totu la fu, whai ka lia lava o totu, a wā o te le ma whai o na whai ma wha masino I name. Ma vere ngā lua le nganga o le tu. Amen. Ngā lua le nganga o le akua le kamano. Lau a whai ai ia suko misula le tangata yupai. A whai o se suenga o ngi maka upu ma ngi mea whapenga. Ia le wā ule se wha masino o mea nga. Hallelujah. Ai a whai o se ula vale po se ase mea o le whai a po. E ka kaulanga o whamsi. Ai a whai o se kulanga whapenga o tō mai a mumori mai. Lea se sorry la lea le whai ala e uwha I mea. Aleluia. O le mānei o le mata upu. Le tātou te whaasoe fo ele. Le ia so ma le whai loa fo ia te oele. Le tala inga pau e tono kondit. Whapena fo I lo wola ta la I le tia. Whapena fo le tātou wola ta la I le. I le whaingo fie la ngā ruenga mai le whaingo fie fo ili tātou tala inga. Te pea ana mori mau le tusi fo ina wha amalosia ili tātou mālu taia. Amen. E ino sia o tau ona o lona I moa. E ino sia o tau ona lea, o le mau ia Yesu. Mai e upu lea ngā ina o tau. Amen. Alleluia. E sawa ina o tau ona o le angi tau. Aia o tau ori ma fia fia. O fea, o lo I le lani lo o tau tau I te. Au se wha malosi foi mo oe tai au nei lo ai pele. Me se foi oe wha pia na foi ni wha fungu mai mua mai nei tai. Amen. Ngā lue oe. Amen. Ngā lue oe le mea wa watu le tu e te lue. O lou vala awina. Ngā lue le mea wa vala awina ai oe le tu. Pe te mori mau. Tana le avanoa le tu e ke mori mau. El swafa o isu. Amen. Aleluia. Te mori mau ina le upu. Te mori mau ina le fina ngalo le tu. Aisia. Unga ele saule se su pale o ai. Amen. Ele saule se fa penga unga ka mo fa Yesu se va ngo oi dera. E su e o ia lo wa no ile. E su e o lo pale ile na. E su e o lo pale ile na. Amen. Na ile aso e tato te watu mo fa tato watu lawa. Uma ko mai ile ko ka ko pale fa pale na tato wasia. Ona o le tātou ngā ruenga ro. Whai kako au aunga maka ko so songi fo I ngei aposkolo. Wa ma vai atu ia aposkolo. Au whela o tuku mai le ngā ruenga. O oe maa. Amen. O oe maa. Wa o tuku mai e Yesu le ngā ruenga. Tātou te whaatino ine le laulangi. A vea oe se mori mau. Amen. A vea oe se mori mau e te whaaso atu le upua le atu. Veo me se mori mau te mori mau e si tangata I nei liu senga. A kasi se kaka I liu ia o. Ola, fia ange, afe ange. Amen. Aleluia. Kua kelea, ke lere ngā afe wama. Ke lere ngā pale mre ngā oli usau ia leo. Mo le aso le pea whapea. Ea fio whaalua ma Yesu. Amen. A se whamalosi ngā mo ka ko neta au. E na fo iona anga le leile tua ia te oe. O foi te fefe, pa malosi ia te oe pio na wha malosi o le akua ia Paulo, pa malosi foi o le akua ia Iosua, o wai ki fefe. Halleluja. Halu I tau ma mea ngai mai. Pa aisa o oi rumo o le akua. Amen. Ne iasi se papai mai a oe pia au le akua poi. Amen. Halleluja. Ma foi whana le whiri o roa ngai mai a te oe. Ma foi tau e munga matala tangata e whai mai a te oe. Na ia so fua le tu o ia na te wha sino me uma. Halleluja. Aia alolo sa. Awale vea mea ma mea buka ai lo ka ufa. Awale vea awala le ti apu ma mea wha e ma mea ta ma whai ne e ta ofi ai lo ngona. Fia sa ili le tu. Ma mea wha vai ai oi. Ia mga lue mai arki apolo maa ki le ama e vai. Amen. Halleluja. Asa wha malosi na mo tātou ne foi aso. Ina ia e mau pea. Mai e tamu whai pea, o lo iai le tua whatasi mo I mea umma tātou tea. Halleluja.
Ia manatu le tātou polokalame na nei te ao ma luenga le o apostolo. Ia vea foi oe ma se au auna e te moni mawina le swafo Isu. Ia vea foi oe ma se au auna e te tufatu. Ma ia e whaamalosi. Ia ma ia e kamufai ia pio le loko le skangaka. Ina ia tupu, ma ia whaaona ina, ma ia ngalue, ma ia fia i le tupu. Ia manatu le tātou polokalame na i nei fiafi. Anu te le ino le tātou tunu. Ia whamanu i tele le tua e toenga le nei vai aso mo na fuafuama. O kalame foi lo anga mai. Ia iei le anga le nei o le tua. Ai manu te le ina o le tātou o tunu ma le tino ke risu. Soifua. Ono Yesu. Amen. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Pole and Tawai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.